tua za ahih maninah, amanah tua Micah Paulian, tua ciang innkuan min Zamang tua banginah, amah ko innkuanah a beh min a koih masa pen hi ahi ve. A neu penpen in koih masa pen e maw. Inah tua Topa nong pia tun, kha li leh cih hi inah, tua lungdam kohna ko zong hong ngai mahmah. Hua lai-ah Zomi inn thum om inah, tua teng le Katie nu le pa sam inah, nau min kipsakna le lungdam kohna ci inah ankuang na na lui hi ung. Inah, lamdang a sak mahmah uh pen ei min kitap nam i hih khawng lamdang na sa mahmah inah, i hih peuhpeuh pen amau lamdang sa e maw. Inah tua mi sam khawm ditdiat khawnga, tua banga an khawng i nek khop cih khawng thupi sa inah tua hun khat na na zang hi ung. Topa na pha sak leh, November kal nihna khawngah Daniel le Rodi te tung paninah nau nei ding hi ung. Tapa hi inah, Pasian inah inn sunga dinginah ama hehpihna hong pia. Ken bel Pasian kianga ka thunget pen, tu nong piak cianginah na gama a sem ding le Topa khuampi hi dingin hong pia in, tu nei mawkmawk hong hisak ken, a mi a kibehlap pen thupi sa keng. A yanginah Topa na gam na lei a dinga khuampi ahi dinginah, tua bek hi loin Lai Siangtho Micah sungah a lian nihna ah royal offspring ci cih ciat e. Inah Pasian tawh a kizom innkuan ahih kei leh tua tu le ta hi dinginah hong pia in ci inah, tua hangin zingsanga ka thunget, kei lamsiau a ka thunget cianginah kingdom builders, Pasian gam a lam ding hong pia in maw. Pasian gam a lam ding hong pia in. Tu le ta khawng min kiphuak a tua cia a om ciang pen Topa Pasian mihing ngeina hi. A yanginah tu le ta ka nei uh leh nang gam a lam ding hong pia in, cih tua ka thungetna hi in, tua thungetna ah nong zoppih ding uh zong lunggulh ing. Tuninah hih lai-ah Lai Siangtho kong simna pen Pasian min tawh deninah sianu ahi zong, biakpiakna ah zong, suakta lote suahtakna a cih bangin i nuntakna hong kunsak den, hong tonsak den, ahih kei leh hong dingtangsak thei lo na om hi. Hih lai-a numei nanu, Cina nu tawh kisai inah tam lo a mai-ah na na en ding hi leng. Hih lai-a numeinu pen kum 18 tawntung natna nei-in, natna nam khat bel hi peuhmah inah, a yang Topa Jesu inah dawi nasepna hangin kum 18 tawntung dawimangpa khihna hanginah amah a kun den hi ci e. Tuninah i nuntakna hong kun densak na om e. Hong kun densak, sila banga hong semsak. Ahih kei leh ut lopi, ning khinta, ning mahmah napi a, ahi hanga tua mah ah tua thong sungah kia veve cih bang. Ut lo sasa tho inah maw, ahih kei leh i nuntakna zawm mahmah ah hong koih thei, tua tawh kisai tam lo gen leng cih ka lungsim a om hi. Tuate pen Lai Siangtho sungah tua bangah hong kunsak den, hong awnsak den, hong dingtangsak thei lo na pawlkhat omin, hih lai-ah bang gelh ka hiam cih leh mawhna zong hi. Eima nuntakna ei a ding bekah i nuntak. Pastor Thang Ngur inah a la phuahna, kei a ding bekah ka nuntak lai-in nopna ni cih ka thei ngei lo. Ahi zongin Abraham in Isaac maw, Abraham in Isaac a tapa a piak bangin Topa maitam ah, Topa biakna tau ah ka kipiak tak ciangin lungdamna tui lui bangin hong luang hi ci e maw. Tua ahih manin hih lai-ah ei a ding bekah i nuntakna pen in zong hong kunsak a, dawimangpa in zong hong kunsak den a, hong nungkulsak a, hong dingtangsak lo a, tua banginah i nuntakna na na om hi. Tuninah bangin i nuntakna tua banginah hong kunsak, hong awnsak hiam i cih leh a beisa thute hi nuam mahmah hi. A beisa na khenkhat i zawh lo om hi. Tun zong kua hiam cih dan hileh, la kik thei leng maw cih la, i lak kik theih nopnop pen bang om hi ahi tam? I puah kik theih ding om hileh bang ahi tam? Nang le kei pen tukum 2000 a kipai kik thei nawn lo a, nang le kei pen 1999 a kipai kik thei lo a, ahi zongin ah i Pasian pai kik thei ahi ve. A lamdang dan. I Pasian pen hua lai-ah en hun beisa i cih pen Pasian adingin na bei nai lo a, Abraham te hun khawng zan ni ci loin tuni mah na ci lai a Pasian adingin. Tua Pasian pai kik thei ahih manin hih lai-ah na lungsimah a om ding pawlkhat i guallelhnasa khenkhat i mangngilh lo a, i guallelhnasa pen mite in zong thei den a, a yang mawhna i kipulak tak ciangin ah Pasian in a mangngilh ahi ve. Tua Mizo la ah, aw Topa, ka mawhnate mite in thei tawntung ta mah le zong, maw, thei tawntung ta le zong, nangmah in ah na mangngilh hi ci e. A phuakpa pen in amah Pasian zat hi. A taktaka Pasian zat hi in ah, Pasian gam le lei adinga kizang hi in, minsiatna neu khat na na nei in, tua kisik mahmah a, Topa mai zonga kum 3 tang khawng a om zawh cianga tua la hong phuah hi. Aman ah Pasian tungah a mawhna pulak khin ahih manin ah Topa in a maisak e. A yang, aw Topa, ka mawhna uh pen mite in thei tawntung ta le zong, nangmah in ah na mangngilh hi ci e maw. Tuni in ah ute naute, tua Pasian nei hi ve. A beisa hun a na guallelhna, a beisa hun a na cihmawhnate khempeuh pen nang thei in ah, nang le nang kithei den, nang kiphawksak den. Ahi zong Pasian tungah na pulaksa ahih leh, Topa in hong maisak ahih leh, Topa in a mangngilh e. Ei le Pasian i kibat lohna tua hi. En bel phawk den i hih man, tua i phawk den pen in ah ei hong kunsak e, hong dingtangsak lo e. I cihmawhna khat in ah hong dingtangsak lo e. I maizumna khat in hong dingtangsak lo e. Ahi zong Pasian kiangah i pulak tak ciangin, Topa Pasian in ah lungtang tak tawh i pulak tak ciangin, Topa in hong maisak e. Hong maisak bek hi lo in ah, i Pasian pen a lamdang dan, aman ka mangngilh hi ci e maw. Ute naute, Isaiah sungah Pasian in ah na mawhnate uh pen meipi bangin, meilom bangin a om hangin ah, keimah in phiatkhia in, keimah in ah ka nulsiang a, keimah in ka maisak hi ci e. Maisak bek hi lo in ka mangngilh hi. Tuni in ah hih i Pasian mawk pen nang hong kunsak den. A beisa kum tampi sunga na cihmawhna zong hi kha thei. Ahih kei leh na lampialna khat zong hi kha thei. Pasian tungah zong mawhmaina pulak khin ta napi, a yang dingtang zo lo maw. Khristian nuntakna dingtang zo lo na om uh leh, tunin Pasian kiangah khatvei pulak peuh leng, Pa Pasian in ah hong maisak bek hi loin mangngilh hi. Tua a lamdang mahmah Pasian nasepna hi. Mihing lam panin ah en bel mi khawng a tua cih hangin ci-in mi ciamteh hi hang. A yang Pasian in ah a tua cipi mah pen, i la, keima dinna Jesu suangpi cih pen ah, amah ni khat ni ciangin ama mai-a ka din ciangin mawh nei lo bangin ka ding ding hi ci linlen e. Bang hangah mawh nei lo banga ding ding hi hiam cih leh, Pasian in a maisak khit manin ah mawh nei lo banga ding ding hi hang. Tuni tak lamin ah nang zong na nuntakna lui pen na etkik ciangin dintan zawh nading hi nawn kei a ci na om uh leh, ding kik in, Pasian in ding kik in maw. Tua numeinu a kun khiukheu pen Pasian in ah dingtang in a cih manin a dingtang a dam lel hi. Dam nading hi maw. Tua khatna ah, a beisa na guallelhnate na dinna in zangin, a beisa huna cihmawhna na tuahnate khempeuh pen tuni in ah tua tawh kikawk nawn ken. Pasian in hong kawk lopi, ei le ei kikawk hi hang. Johan a lian 8na ah, ken tua lungsim damna, mental healing cih ka hilhna maw. Johan a lian 8na ah zong zang e. Johan a lian 8na bang om hiam cih leh, pasal tawh a mawh laitak a kila, a kiman numei pen suang tawh deng nuam, suang tawh deng nuam honpi khat om ahi ve aw. stone throwers, suang tawh a deng dinga mansa honpi khat om in ah, pawlpi sung khawngah zong suang tawi tam e. I khelh khat suangtum tawh a deng ding mah maw, na tua lai, na tua lai ci a, suangtum tawh a ding linlensa om mai thei. Tu laitaka hiah i pawlpi sungah bangzah na om uh cih hong thei keng. Ahi zongin ah tua suangtum tawite in ah pawlpi sungah tua lai meeting lai-in zong ci a suangtum mah tawh ding pah cihte pawl dan e. Tua bang dana pawlpi pai ding dan nuntakna nop liailiai laitaka suangtum tawh a deng mi om thei e. Khat veivei Pasian in ah a beisa huna i guallelhna hong phawk, kha, dawimangpa in hong phawksak ciang zong maisak sa hi. Ka dingtang kik hi, Topa min tawh gualzawhna ka la hi cih ding tua deih hi hang. A nihna ah, ci ni in ah, Naaman natna. Naaman pen Syria galkap mangpa hi. Tu laitak zong Syria om lai ei. Syria gam om ei. Israel mah tawh tutan dong buaina om neknek den ei. Syria galkap mangpa in ah general ahih tak cianga a galkap puan a silh ciang kuaman phakna ahih lam kuaman thei lo ei ve. A phak nat lam kuaman thei lo. Upmawh thu ah Lai Siangtho ah bang om hiam cih leh amah kisil dinga a puan hong sut tak ciangin ah tua a inn ah a om a galmat uh Israel numei no in ah a kisil nading tui va tawi maw, ahih kei leh a kisil a kinul nang puan va pia maw, tua a piak a muh tak ciang Naaman pen phak ahih lam mu hi. Tua ciang tua numeinu in ah a tonu kiangah, ka pu pen Israel gam a pai leh dam ding hi, kamsangpa'n damsak ding hi ci ei ve. Tuni a i gen nop tak pen i nuntakna ah mi muh loh, mi theih loh kala phak natna nei hi om thei. Kuaman hong theihpih lo. A tungah bel galkap bu hi. A hiang a sungah bel phak in ne hi. Maw, hih kikal om ahi ve. Tuate kun den e, guallel den e. A taktaka hangsan mahmah banga a kilat hang a sungah phak nei. Tua pen ama kizepna in ah tun lel a, maw, ama kizepna in ah tun a, nipi ni kizepna zong hi kha thei. Tua in tun ahih manin kimu lo a, seh sawm suah seh khat pia mah e cih ciang hong bek ahi ding lauhuai mahmah in a sung tawngah hih lai-a Naaman pen a ci na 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 hi. Ute naute, kuaman thei lo. A pi, a zi in thei mah inteh, amah a luppih den, a kianga lum den ahih man a gimnam pan zong thei inteh, ahi zong a gen ngam loh hi. A simthama natna ahi ve hih pen. Tulai a simthama natna tam mahmah hi. Tunung hiah US kong tun zo North Carolina ah pastor khat zong amah le amah kikap lum hi. Bang hanga kikap lum hiam cih leh amah zong mawhna na hih simsim ahih manin a mawhna a mawhpihte na hong pulak ma-in amah le amah kikap lum e. Pasian nasemte nangawn buaina na na om ahi ve. Tuni na ute naute, kuama theih loin, maw, kuama theih loin i iPad bek tawh zong kibuai thei e. Internet hoih mahmah ta lel ahih tak ciang, tua ah lim hoih lo khawng enin eima nuntakna ah phak natna nei sim. Min bel mi hoih hong ci inteh, min bel mi pha hong ci kha inteh, ahi hang eima in i natna mun kithei e, i natzia kithei e. Khawmpi khatah, nungkum lam khawmpi khatah worship makai khat in ah hong pai in ah, hih banga a stage gei lamah siapa tomcik sung ci-in ah hong tonkhiatpih e. Aman bang gen hiam cih leh, worship makai-a khitui naptui tawh hih banga ka om hangin, kei guaka ka om ciangin zahmawh ka na en in, zahmawh in kei hong len hi. Hih banga Pasian in ah tua ka kah denna pen zong ka gual lelh mana kap hi zaw in ah, ka gualzawh mana kap hi lo hing ci ei ve. A simtham natna kinei ciat hi. Tuni naute naute, tua bang i om le zong, Jesu in dingtang in a cih nak leh, Jesu in a lawhna dingtang in a cih nak leh ding thei ding hi hang. Phak natna pen hua Jordan gun leltak a cih, a simmawh Jordan gun, ko gama lui siangtho, a taktaka Syria a lui siangtho pen, tuate tua siangtho zaw hi a cih hangin, khatvei kidiahna, nihvei kidiahna, a sagih veina ah dam mawk e. Tuni-in ah tua damna pen, ute naute, a dam nadingin ah Naaman in ah a puanteng sutkhia e. A galkapten, "Wow, hih bang na hi zen maw?" a cih dingin a puanteng sutkhia in amah mah, a maizum huai veve ding dan, amah mah tua Jordan gun sungah kidiah hi ve. A khatveina ah bang a kim khat khawng tawm khat a bekbek a pai hi le bel kidiah mengmeng le kilawm. Bangmah lamdang loin a sagih veina dam ahi ve. Tuni-in ah Pasian in mi a damsak ding ciangin ei le ei kipulak kul e maw? Kei a na hing i cih nak leh, kei hih bangin na hing i cih leh Topa in ah hong damsak pah ahi ve. I Pasian lamdang dan pen ei bang le bel na ciamtehteh dingin ah, na ciamteh bek hi loin hong thuk nai keng cici lai le kilawm e. Topa in maisak e maw? Tuni-in ah tua natna khel, hih bang phak natna, kuama theih loh natna damsak hi. Tua ahih manin i gen nop pen, hih banga a simtham a nuntakna hangin ah na nuntakna keucip thei, Pasian lawp mahmah bang napi a hiang gah suah lo cih bang om ahi ve. Tua pen a om leh, ute naute, tuni-in damna Topa Pasian kiangah ngen ding hi hang. A thumna, kuama theih loh natna maw, a simtham natna. Hih lai-a numei siluang pen zong kum 12 siluang hi. Dongkholh mahmah ding hi. The Chosen cih episode ah na en le uh cin, hih nu tangthu tu lai-a tua The Chosen series pen ah ken zong na na en ing ei. Khitui luang lianga ka na et. Amah pen in ah, a dongkholh dan, a cihmawh dan, mi in ah tua siluang natna nei hi cih mi a theite in ah, aman ah Jesu a pai cianga tua mite nawk kha ding ahih man, a nawk khak peuhpeuh zong a nin hi ding ahih man, mi in deih lo ve. Ahi hang aman Topa, a Topa pen a pumpi lawng ban ding zong hi lo, a puan tep, ama puan monga a kai maw. Judah ten hih a puan monga a kai, tassel ci, TASSEL. Tua a kai ningneng, tua pen lawng beek leng dam ning ci ahih manin ah, amah zong hong pai in ah tua a puan monga kai a lawn leh, i Lai Siangtho ah a hoih mahmah pen, ka dam ta cih amah le amah a kithei hi ci ahi ve. Mi pawlkhat pen maw, ka piangthak ta hia, hong ci-in ah amau tangthu hong hilh leh hong dong e. Na dam le na dam loh nang na kitheih ding ahi ve. A taktak a na dam leh, Jesu na lawn leh nang kitel ding na hi ve. A lawng lopi khawng a lawng na kisak khak le bel thu tuam hi in ah. Hih lai-a numeinu, kuama theih lo a ci ni, a innkuanpihten thei mah inteh, a veng a pamten thei mah inteh, a siavuan zokten thei mah inteh, siavuan tampite tunga damna zonga, ahi hangin ah a na semsem cici ciate. William Barclay in ah, William Barclay commentary ah na sim leu cin tua nu natna tawh kisai aman a gelh dan, tua bangte dam nading pen ci si ciate. Ostrich maw, tua Australia a ostrich, tua i a tui, tua i a tui, tua banga a tui cih ciang a sunga hi lo, a bangci a hawng ci ding ia, tuate gawizan ding ci hi. Tuate gawizan dingin, tuate a gawizan, tua dawn le, zatui dawnin dawn le dam ding hi, cih khawng om ahi ve a thu ah. Israel pana Australia ostrich tui hih lai-a siluang khatin a nek ding, a hi thei ding hi vet lo, cih a kitel nadinga a kigelh hi le kilawm ei. Ahi hang siavuanten tua lai-in ah, tua numei siluang dam nangin tua bang tawh thei hi ci ei ve, Doctor William Barclay in. Ute naute, tua bang natna, natna khel, dam nading om vet lo pen amah zong buai ei, a tutna teng nin hi ei, a lupna teng nin ei, a puan nin ei, a lawnkhakte nin ei, ama kuang zat pen a nin hi ei. Ute naute, a dongkholh ding dan, pasal nei thei ding hi lo. Innkuanpihte a dinga zong kum 12 tawntung hehpih huai mahmah. Tua nu pen Topan damsak e. Tuni tak lamin ah hih nu mah banga i innsung buaisak, ei buai ciang bek hi lo, i lawn peuhpeuh, i kikholhpih peuhpeuh buaisak zong ki-om thei. Tuate nong kunsak den. Hua tawh kikhawl leng hoih, hua tawh kikhawl leng hoih kei cih bang mi om ahi ve. Hua tawh kikhawl leng a gen nop tampi, mi khenkhat pen kikhawl peuh leng, eima sungah om ciat kigen hi ve aw. Sia Khup Za Go in mi a kamtawm i cihte pen a ut lam i gensak loh man hi ci ei ve. A ut lam gensak peuh leng a kamtawm ki-om lo hi ci ei ve man. Hi mahmah e maw? Tua a kamtam pongpong i cihte bel thu tuam in ah, a hiang a kamtawm i cihte zong ama uk lam gensak leng a gen ding uh tam mahmah na. Tua i uk lam i cih tak pen ahi ve. Tuni in ah no nuntakna ah hih numeinu banga maw, vei nei a, buaipih nei a i om le zong Pa Pasian in hong lawng nuam e. Jesu in nang hong damsak nuam e maw? Topa in ah keimah damna ka hi, keimah hong lawng peuhmah, a puantep nangawn a lawngten damna nga, a sungah ama siluang a kangta, a khawlta cih a tel hi. A dam tak ciangin tua numeinu pen dam cih a kitel ciang Jesu in ah kua hong lawng ci e maw? Aw, a nungzuite in ah Topa nang hong lawng mi hizah om a, a cih ciang a man tua hong lawng hi lo. Kei sung panin ah nasep theihna power paikhia hi ci ei ve man. Tuni a nam nih om, casual touched. Maw, casual touched. Mangkam zang leng lawng mawkmawk tam luai. A hiang hih lai-a hih nu le lawnna pen a touch of faith ahi ve. Upna tawh lawng ahi ve man. A casual touch pen lawng mawkmawk, tua Topa puan zong a lawng bek hi lo, a khut a lawng pawl ei, a pumpi nawk pawl ei, mi tam mahmah ding hi. A hiangin hih nu in a puantep leltak a upna tawh Jesu in kong damsak hi ci lo in ah, na upna in hong damsak hi ci e. Tuni in ah na upna tawh dingtang in maw, kun nawn ken, Pasian beel in maw, Jesu in ah nang hong dingtangsak nuam hi maw. Ute naute, khat veivei gual leltak a hun na zat ding nangawn ci ling a, ahih kei leh teci panna khat gen ding nangawn zong gen ngam lo zah dong a, bang a, kun thei hi hang. Ahi zongin Pasian upna tawh a lawng a, Pa Pasian aw, keimah tuni in ah hong dingtangsak in, na min tawh hong dingsak in a cite a dingin Pa Pasian in a tua dintanna pia e maw. Nang hi nawn lo ei ve tua pen. Pasian vangliatna ei ve maw. Ei thahat man hi lo, ei pil man hi nawn lo. Tua ahih man tuni-in ah kuama theih loh natna khat, cihmawhna a neite a dingin maizumna hi kha thei, minsiatna hi kha thei, bangbang hi ta leh Topa ang sungah damna om ei. Tua damna pen tuni tak lamin ei mahmah in ah, lawng mawkmawk nawn lo ding, upna tak tawh kong lawng hi. Topa damna ka la hi. Topa ka damna na hi ci dingin ah tua a banah i gen nop hi. A lina ah ci ni in ah maisak loh natna. Maisak a nop dan le maisak loh gimhuai dan kikal tomcikin gen leng. Tua Philip Yancey laibu ah What's So Amazing About Grace kici pen ah tangthu khat om ahi ve. Nupa tangthu hi. A zi in ah breakfast bawl, a moh kangsak lua hi tam. A pasal heh. A pasal in ah kong moh, bang a, na toast zong maw, na em zong in ah hih bang lawmlawm a na katsak ding hi kei ci. A lawmnu zong heh. A bang ding a tua, ka moh kan gen sesese na hiam? Nang na ut le nang kang ve ci hiam? Kidawng toto in ah kisang dawn ta. Kisang dawn in mi kangte bel khut khawng a zang hi vet lo ve maw. A thu a kitawng e. A kitotna uh thu pen kongmoh kat thu ei ve. A hiang ah palikte kiang tun. Palikte na kiang a khat in hih tawh teng thei ding hi vet keng ci. A khat in zong hih tawh teng thei vet ding hi keng ci. Thukhen pan thu khensak in ah a inn uh pen a laizang a deisak. A langah a zi, a langah a pasal, kum 45 a nih uh a, tua inn a tengin kum 45 teng hi ci ve. Ute naute, tuate bel kuhkal bilbel maw. Kum 45 khatvei bek na an huan, sorry, cih zong om lo. Khat in zong phamawh sa lo, a khat in zong phamawh sa lo. A nih uh a a sih dong kimaisak loin a inn uh a laizang a kitumtan hi ci. Zawzen cih ding hi. Maisak lohna i cih pen i ummawh sang picingsak nuam leng ei hong ne e. Gu pen ci ei ve. Tua maisak lohna tawh a kigenteh ciang, maisak lohna pen gu dawn tawh maw, gu i dawn tawh kibang a. En i dawn ciang, gu i dawn ciang, en i maisak lohte a si ding i sak leh ei a dawn pen a si hi zaw ci e. Tuni-in ah i nuntakna ah kote tunga hong khialte ka maisak bangun kote khelhna zong maisak in. Ka laisai. Tuni-in ah tua Topa thungetna zong i gengen hangin ah maisak loh hau mahmah na om uh leh hong kaikun ei ve tua in zong, hong nungkulsak ei ve tua in zong, hong awnsak den ei ve. I maisak lohte pen i ummawh sang a ci uh na dam zaw. Zan khawngah zong mang hoih pipi khawng na man e. A gentehna in ah maw, i ummawh sang na ci thei zaw e. En bel i maisak loh man khawng uh a, sum le pai a zonna khawng uh kangpah hulhul ding i sak leh na hi tuan khol lo ve. Ei a maisak lote kilel mahmah hi. A gentehna in praise and worship khawngah diang zatzat laitak i maisak loh khat hong lut leh i lai i nungzangah hong hiksuk hi ci ei ve uh a. I lai-ah hong hiksuk in ah maw. Tuni-in ah tua bang maisak lohna natna pen kicikhial thei hi hang. Nong dot theih ding uh pen ahih leh Tua ka maisak loh pen in ah, hong maisak in hong ci kei ta leh ka maisak phatuam ding hiam, ci hi ve, dotna hong kidong gige pen. Mi in hong maisak in hong ci leh bel kong maisak hi cih theih. Ahi hang hong ci lo, hong ci dingte zong hi vet lo, ci hi ve. Amau pen dik kisa ahih ciangin hong ci dingte hi vet lo. A kidawnna pen ah nang lam pan maisak in. Bang hang hiam cih leh hong cih behlap leh zong maisak toto in, ci hi ve. A hang bel tua maisak lohna tawh nang na liam gige sangin ah, tua maisakna pen Pasian min tawh ka maisak hi. Tuni in ah ute naute, hih ka gen ciang ka sangkahna phawk e. Union Biblical Seminary ah 94 kum August kha hi tam maw, September kha zaw hiam khat ah, sangnaupang 300 le cih khawng chapel ah ki-om in ah, nekkhawm zang ding a om kai ve ua. Dr. Brian Wintle hiam, Sunan Sumitra zaw hiam khat hi in ah, a mi pen tua nekkhawm hong pia pen tel nawn keng in ah, nekkhawm pen a khomun hong tawisak ciat. Tawi in ah, aman ah mit na si un ci, mit si ciat. Hih khomun pen, hih anlum pen Jesu pumpi luang a, a kibalkham pumpi luang a na tawi hi. I Lai Siangtho sang in ah a kimaisak lo, a kitawng. Faculty kikal ah maw, siate kikal ah, sangnaupangte kikal ah, nupa kikal ah i om manin UBS, Union Biblical Seminary pen nidang a zankhua thungen a a kap omna mun pen tuni in ah kha a khing hi hang, kha a kia hi hang. Maisakna tuni in ah tua zang ding hi hang. Mitsi hong maisak in na cih ding kiangah tua na khomun tawi pen tawh pai inla va pia in ci hi ve. A laisai. Faculty te, siate le siate khawng hong kipia tuah kei hi ve. Amau zong Lai Siangtho hilh ciatciat maw? New Testament scholar hi ei. Theology a scholar hi ei. A yang hong kipia tuah ei. Kidik damdam, kimaisakna tam mahmah. Ute naute, tuni in ah Jesu luang kikham a maisakna hi ve tuate. En bel gan go in ah kimaisak ci e. I Zo ngeina khawngah. A yang tua i maisak thu i gen pen Jesu sisan, ama luang siksan a maisakna hi ve gen. Vok go a maisakna hi kei, bawng go a maisakna hi kei, sial go a maisakna hi kei. Topa luang min in ah, Topa liamma siksan in ah ka maisakna. Tuni in ah tua maisakna. Thugenna ka gen zel khat, WA Sangsters kici. Pastor-te a dingin zong a hoih mahmah, upate a dingin zong a hoih mahmah tangthu khat hi. WA Sangsters pen homiletics, Pasian thugen dan, amah a laibu gelhpa hi ve, homiletics gelhpa hi. Lai Siangtho sang in ah a kisin khat pen sermon na gen ding ciang cih hong sinsak uh hi ve, tua pen homiletics kici. Tua homiletics laibu a gelhpa hi ve tua Sangsters pen. Ama biakinn ah a upate khat un ah Sangsters thugen zak nop vet kei. Keu lua maw, kha zong kihel vet kei, na ci hi ve. Dr. Sangster in ah tua amah pastor hi in ah a zak ciang a, a mawtaw a tuang, tua upapa in ah va tai vingveng in ah, upapa pen a innsung uah na om ci ei ve. A innsung uah na om. Lamdangsa. A pastor pa ung a hawh lamdangsa. Tua ciangah Dak Sangster in ah tua upapa kiangah, nang bekin ka hihna tak hong mu na hi. Ka thugen ken zong keusa hi. Khami kisa keng. Tua ahih man tuni-a bang hih dingah hong pai ka hiam cih leh, hiah na carpet ah kei hong khukdin dingin nang ka lu ah na khut nga-in thu hong ngetsak in ci ei ve. Ka laisai. A upapa kap gawp ci ei ve. A taktakah a upapa na, a kha thu a teh zong hi khin kenteh, a na gensiat khak hi. A yang tua W A Sangster pen amah a ci taktak a khukdin ahi ve. A kilim neih hi lo. Aman kei ka pawlpi mi in ah a thugen keu hong ci, amah keu mah hi ngei, thu hong ngetsak uh a ci ei ve. Aw, tuni-in ah tua bang tana maw, kiphahniamna. Tua in ah, kha in ah tua bangte zang kik e, tho kik e, dingtangsak ahi ve tuate in ah maw. Ute naute, tua tuni-in ah zong ei zong i gen nop. Tua ciang hih lai-ah innkuan vai-a guallelhna maw. Dawimangpa in ah eima mimal khawng, i sepna khawng bekah hong kaptuk hi lo in ah, i innsung mahmah hong kapkhak tak ciang, a sungtawng bun e, a sungtawng hong luh ahih manin ah, tuni-in ah i innsungah guallelhna, thunget not lohna, Lai Siangtho simkhop not lohna, la zong sakkhop theih not lohna, lasak khawng zong phatuam kei, Lai Siangtho sim zong phatuam nawn kei, a kineih khempeuh hi lel cih tan khawng na tun uh leh zong, tua guallelhna pan na din kik ding deih e. Dawimangpa in i ta maw, i tanu maw, i tapa maw, i zi maw, i pasal maw, a kua zawzaw, kua zang ding cih thei kei hang. A yang innsung nat nadingin tua bang zang tawntung ahi. Dawimangpa in innkuan hawi sawm lo hi. Kha galvan tawh kidim, i do kei leh i innsung dawimangpa in hong luh nuam e. Tua ah innsungah guallelhna a om tak ciangin, ute naute, biakinn sungah limin i lam hangin i inn a i guallelhna pen in ah i inn in hong zo lua. Bang hang hiam cih leh tua i phungpi khat, i tawlngakna mun pen ahih manin ah, tua ahih manin tuni-in ah tua banga guallelhna a om a om leh Pasian kiangah pulak in ah tha la ni maw. Pasian, ka innsungah guallelhna pen zong, tua pen zong Jesu min tawh ding ta ung ei, Jesu min tawh dam ta ei ci-in ah ding dingin ah maw, ding ngam dingin ah, tha la dingin ah kingen nuam hi hang. Ute naute, ka zawh nangah hih nu tangthu pen hih lai-ah sau lo kong gelh hang. Ka gen tua numei makaihna, women leadership cih ka hilhna saupi a gelh ka hi ve hih pen. Tomcik cikin hong gen leng. Synagogue pen nih a kikhen hi. Nih a kikhen hi maw, Jesu hun lai-in ah nih a kikhen hi. Tun ciangin synagogue pen khangto ta ahih manin, kua a balcony ah maw, a sangah numeite om in, a nuai-ah pasalte om ahi ve. Pasalte in hih lam a ngat leh numeite in zong hih lam nga in, a yang pasalte in van va nung ngat thei lo. A numei hua lam a omte en kik lo. Jesu hun lai-in ah puan padildel kikhai hi ci, puan padildel. Tua puan padildel pen numeite huang om in pasalte huang om hi. A Lai Siangtho i et tak ciangin, a Lai Siangtho in ah Jesu in kum 18 natna nei-ah a nungkul a mu hi ci ve. Khatna a mu hi. Ute naute, en bel a tukhawm hih banga huang khata om i sak leh, hua numei phuala om. A nung lama puan padildel muh pai let theih ding, tua puan in a dal nai khenah tua numeinu mu hi. Nang zong Pasian in tuni a cimawh khat na hih leh hong mu e. Topa in ah tua numeinu pen sam in ah a sap tak ciang, hiah hua lai-a numeinu pen hiah pasal huang a paisak ei ve. Aw, synagogue ah numei pasal omna munah a khatvei paina hi kha ding hi. Tua hanga hua synagogue neipa, a ukpa a heh mahmah na pen, hih lai-a numei, hua numei huangah numeite omna ah damsak lo maw? Bang dingah hiah sam phei na hiam a ci nuam zong hi kha inteh. A nihna, Jesu in pasal omna munah sam. Topan dan ngeina a bawhkek dan, a palsat dan. A thumna, a tungah a khut nga ci lai hi. Topan ah khut nga lo a damsak thei luai. Bang dingah khut nga ci ciat hiam cih leh, hih lai-a numei huang hi nawn lo a, pasal huanga hong pai kheukheu numei pen a tungah a khut nga in. Jesu in, ute naute, pawlkhat a damsak ciang na dam in ci lele. Dena numei siluangnu bang a Jesu in a lawn hi lo, aman a lawn man a dam hi. A hiang hih nu pen mi muh tektek ding mah in aman lawng ei ve. Tuni in ah ute naute, Pasian in hong lawng nuam e. Hong lawng nuam hi. Na din theih lohna, na cihmawhna mun a dam taktak na hi ci a tel, na tel nadingin lawng ei ve man. Tua lawn zawh ciangin ah na dam ta hi ci-in ah amah zong dingtang thei. A dintan zawh ciang tua tan a khawl le kilawm mahmah. A hiang Topa in ah tua pawi sunga mi ngaihsutna man lo pen bang ci hiam cih leh, hih numei kum 18 Satan in a hen Abraham tanu ci ei ve. Aw, Abraham tapa bek hi lo, Abraham tanu a kihencip. Tuni in ute naute, hong kulsak, hong kunsak, hong cimawhsak, hong thazawsak Pasian in tuate lawng nuam e. Na guallelhna munah Topa kihelsak lecin gualzawhna hong hi ding e maw? Maisak zawh lohna munah Topa kihelsak leng maisakna hong om ding hi. Tua dingin ute naute, tuni in ah a thakin ah, Pa Pasian mai-ah ki-apna khat nei leng ut hang maw? In ah a la ka deih om in ah, hih ciang dong Topa cih pen tutung kong paina uh ah ka lungsimah om den e. Dimnu tawh ko leltak maw, ko nupa leltak. A bang hanga Pasian in ah ko hong kem hiam? Tutan Topa hehpihna bang hanga tang ka hiam? Hih ciang dong Topa cih pen, tua i ki-apna la khat in ah sa thei leng ut e. Tua i sak sungin ah maw, i sak sungin ah, Pa Pasian, nang min tawh tunin gualzawhna ka la hi, damna ka la hi. Tua a cite hiah hong pai ding na hi ve ua. Thu ngen khawm ding hi hang. I Topa pen tuni-a na sem hi, a sem thei hi, a sem laitak hi maw, na lamdang sem Pasian hi. Tua ahih manin ah, hih ciang dong Topa, kei le ka innkuanpihte bang hi lel ka hi uh hiam? Tua worship team-te mah tawh phatna la i sak sungin ah zong ding khawm ni in ah, a hiang kei ki-apna khat, gualzawhna ka la, maisakna ka la, ahih kei leh ka pukna pan ka tho ding, ka innsung guallelhna phual pen gualzawhna Topa min tawh ka la, cihna tua dingin ah, hiah mailamah thungetna nei khawm nuam ih man nong pai ding uh zong kingen hi.